cuotv aqv. Yie buonc jauv zungv gaengh duqv oc naaiv. Lauh haic mv daaih faaux mbong. Ih hnoi zuqc mingh faaux jiex norm mbong. Faaux jiex naaic huing jienv mingh liuz maaih norm, meih buatc mbuo buatc maaih baengx lorqc, naaiv se maaih baengx lorqc mv baac ninh ga'naaiv maaih norm domh la'bieiv. Naaiv mbuo faaux duqv mingh nyei, mbuo faaux gu'nguaaic naaiv biei zorng gu'nguaaic. Mbuo mangc njiec ndiev nzueic nyei. Ndorm nyei ga'naaiv ndaang daic. Dongz haic nyei, mv baac mv dongz, mv baac mv dongz lorqc naaiv. Oix seix bun ninh duqv nangc dongz nor mv baac haaix zanc yaac dongz deix nyei. Buatc maaih janx amx daaih wuov dongz gorx, mbuo mangc liuz haiz yaac mv buangv hnyouv. Horpc zuqc yaauc gorx mv baac laaix liuz mbuo wuov dongz cuotv mingh. Mangc gaax ndorn dauh gorx. Taux naaiv maaih jauv-caax nyei. Gaax ninh mingh haaix diuh jauv-caax oc. Gaax ninh mingh haaix caax jauv orqc, hnangv nor gorngv nor mv bei. Ga'yaauc deix mv bei. O, zuqc mingh mv bung mingh naaiv. Uv, daaih gauh kouv loz, muoz-doic aac. Faaux deix dien deix dien jiex mv baac kouv nyei. Gorngv mingh faaux zorng nor, mv faaux yaac jiex yaac mv zeiz. Uv, mienh muoz naaiv, janx an jienv Faa-laangx nyei gih naaiv. Yiem go mangc daaih. Yiem go mangc. Hnangv deix. Uv, baav luoqc. Meih naaic kungx ziux meih ganh hnangv saah aqv. Ziux mv zuqc yie saah aqv. Nor mv zuqc, mbuo goux ndiev ih nqanx jauv zuqc cuotv nzengc. Nzauh heix mv duqv cuotv TV aqv. Mv duqv nzauh maaih ndiev ndiangx-lomc zungv cuotv nzengc. Baac mv deix naaiv titv nzengc mingh oix longc lorqc. Haaix nor oix longc aqv? Mbuo ganh gorngv deix waac daaih nanv yaauc nyei. Manc-manc manc-manc faaux mv baac aav dangh taux loh. Taux loh, mbiaangx loh, mbiaangx zorng loh, mbiaangx zorng-bin loh, mbiaangx zorng-bin daaih mangc gaax haav bung. Salmon, faaux deix jiex nor, guaix mingh dangh mangc gaax wuov, hnangv haaix nor. Daaih taux ndau nor daaih zuqc njang-laangc nyei, gu'nguaangc deix nyei mv baac lorqc. Mangc naaiv corc maiv nyungc kuh mangc lorqc nziex ninh dorngx yaangh deix hnangv. Faaux taux naaiv njang nyei, dorngx yaangh nyei, buatc ndau nqaengc nyei oc. Faaux taux naaiv zorng naaiv daaih mangc njiec ndiev. Ndiev janx-laangz. Taux naaiv janx ndui jienv la'bieiv ni. Gorngv mingh go haic laangz, mv nangc hlo nor mv baac buatc maaih biauv maac haic nyei oc. Bieqc nyuoz mbong nor se mv maaih biauv, benx gemh benx jiex zorng nzengc, ziangh hlo deix. Guaix nyorng jienv mingh, nyorng jienv mingh mangc gaax duqv haaix nyungc. Daaih zuqc meih bung mbaiv naaic, haaix jangx nzueic nyei nor. O, gaux ngaanc nor bung hnangv nor. Nziaaux hlo deix nyei oc, fuqv-fuqv deix oc. Buatc naaiv daaih nor, buatc nzueic deix nyei oc. Gaux ndau norm la'bieiv, ndau norm la'bieiv buatc maaih norm m'nqorngv. Maaih norm yaac faix nyei citv citv wuov. Gauh wuov ngaanc bung jiex zorng oc. Yaauc deix nyei lorqc. Buatc nziaaux hlo deix mingh hnangv. Benx hmien benx mueic nyei, njiec jiex loh. Sun hnoi. Ninh, ka'dienh ndorpc mi'aqv ninh. Jungh aac. Deix ndau naaiv ninh jungh aac. Ninh hnangv naaic jungh aac. Haaix ndorpc nyei bou, dangh ndorpc nor. Ndorpc nor kuh muangx daaih, yaac aengx kuh mangc daaih bou. Naaiv maaih la'bieiv nzaanv. Maaih la'bieiv nzaanv, maaih la'bieiv nzaanv daaih se gorngv nzaanv zuqc la'bieiv ndorpc nor, mv haih daux nqopv orm lorqc, mbaam gu'kuotv mun fai hnangv. Njiec maengx ninh ganh nyungc kouv, mv kuonx zaux mv nyuiz, mv baac nduov wuov zangv sin caux nongc cing-mborqc nyei qaqv gauh camv. Yaac mv maaih nyutc mv baac mv cuotv nyutc mv baac yaac mv duqv mbiungc atv atv wuov yuoqv nyei. Mv deix ndiangx-lomc ndiev nor maeng nyei oc. Maeng nyei ndau hnaam nyei. Daaih zuqc kuh cuotv jou gorngv mv baac mv maaih ni. Mv zeiz hlaax ndamv. Cuotv jou. Mv zeiz hlaax, mv zeiz hlaax ndamv. Oix zuqc buangv hlaax. Cuotv jou naaic oix zuqc hlaax buangv. Hlaax buangv mingh nor cuotv jou. Dongh se yiem 14 mingh lorz 16, 17 deix ndau naaic, hlaax buangv aqv, ninh cuotv jou. Ndau lomc ndiev maaih norqc congx-congx citv nyei. Mbuo hnangv mbuo deic-bung wuov maaih mienh haih zaeng koux wuov, dauh koux daaih zaeng jienv, zaeng norqc. Dauh haiz norqc zungx zitv nyei, maaih norqc dorn nyei. Norqc dorn nyei congx zitv wuov, yie gorngv hnangv mbuo zinh ndaangc haih zaeng koux wuov zaeng jienv nor, nzuonx maengx taux naaiv zorqv jienv norqc nzuonx aqv. Bungx jienv koux, bungx jienv koux aqv, nzuonx maengx aqv. Mangc jienv koux nzuonx naaiv ni, zorqv jienv norqc nzuonx naaiv ni. O, mv deix ndau yaauc ga'naaiv. Mv deix ndau ziouc naaic tiux duqv loh naaiv. Deix ndau naaiv ndiangx-ndiev njang gorx, jauv yaac jangv nyei, maaih la'bieiv kuh yangh nyei. Nzuonx maengx loh. Mingh gorngv gaengh hmuangx, mv baac mingh mv duqv, oix zuqc nzuonx aqv. Lauh deix mv mingh nor, mingh duqv mbuoqc naaiv daaih gaux aqv. Dingc hnoi mingh, dengv ginv haih mingh duqv nor, daaih mingh gauh go deix. Lauh deix mv mingh naaiv qaqv nzengc mingh nor, mingh mv duqv go oc. Gaux ndau zungv biouv-ndiangx biouv camv gorx aqv. Naaiv mv baac maaih janx caaiv jienv jauv mingh gaeqv nyanc jiex nyei wuov. Naaiv mangc buoz aqv. Mbuo buatc maaih norm. Gorngv duqv nor lorqc, mv baac maaih camv gorx lorqc, mv baac norm naaiv hlo haic nyei. Baac lorqc wuov deix. Mv deix maaih i norm ziouc hlo sutv naaiv. Norm ninh maiv oix ndortv nyei. Meih ndortv hnangv norm dorngx yie buatc jienv hnangv. Yie duqv meih aqv. Yie maiv buatc mi'aqv. Hlo norm ndortv jiex daaih deix mv maengx bung fai lorqc. Duqv mbuo naaiv zungv.